Le décès de Jean-Pierre Pernaut a touché un pays entier, une France unie dans la douleur, profondément attristée par le départ d'un grand monsieur, un peu comme un membre de la famille, comme la plupart le disent si bien. Famille, collègues et amis du présentateur du JT de 13h se sont réunis le 9 mars dernier à la basilique Sainte-Clotilde dans le 7e arrondissement de Paris pour lui rendre hommage, et lui faire leur ultime adieu. Les quatre enfants de Jean-Pierre Pernaut lui ont chacun adressé un discours émouvant au cours de la cérémonie, que le magazine Gala a dévoilé dans son dernier numéro paru ce 17 mars. Merci, papa, d'avoir été mon courageux exemple de vie. Tom, son fils âgé de 18 ans a été le premier à prendre la parole, merci d'avoir été un père souriant, généreux, ambitieux, attentionné, très drôle et parfois même con. Point, je ne te l'aille jamais dit dans les yeux, car si est-il dur de le dire entre hommes, mais je t'aime papa a-t-il déclaré avec émotion. Sa sœur aînée Lou, 19 ans, a poursuivi avec un discours tout aussi bouleversant, ton sourire ne cessera de briller dans mon cœur et ton rire de vibrer dans les étoiles. Point, merci, papa, d'avoir été mon courageux exemple de vie. J'espère qu'un jour, je te rendrai fier autant que je suis fier d'être ta fille. Je t'aime. Ses deux autres enfants issus de son premier mariage ont eux aussi pris la parole pour rendre hommage à leur père disparu, on avait, je crois, tous les deux l'air un peu inquiets. Et on n'avait pas trop envie de se quitter ce jour-là. Point, papa. Tu méritais tellement de profiter de ta retraite, de te reposer. Voyager, passer du temps avec tes enfants, tes petits-enfants. A déclaré son fils Olivier en évoquant les derniers instants passés avec son père. Sa fille aînée, Julia, 45 ans, a par la suite prononcé un dernier discours en évoquant son enfance et des souvenirs familiaux, on s'est construit sur un socle solide que maman et toi nous avez transmis, travail, rigueur, respect, tolérance, humilité. Point, ces valeurs nous les transmettons maintenant à nos enfants. Tes petits-enfants, dont tu étais si fier. Loading widget.